Ok, rab phom no kuv yuav tau ob mas thiv no lawm kuv tsis tau tua li, ces thaum kuv yuav tuaj txog ces kuv twb muab thaij me ntsis video tso saib ua si lawm, tiam sis mas kuv tsuas hais tias yog tuaj txog lawm rab phom no li cas xwb. Ces hnub no kuv yuav tham me ntsis txog rab phom no hais tias yog ua qhov twg thiab leej twg yog tus ua. Ces rab phom no yog Hmoob hu ua tias AK, tab sis Meskas hu tias AK-47 na, AK-47. Qhov AK-47 ntawd yog los qhov twg los? Nws los ntawm tus neeg ua rab phom no lub last name, ces txuas rau qhov hais tias automatic rifle no xwb na yom. Ua xyoo 1947. Ces rab phom no yog ua los ntawm tus yawg thaub Soviet ib tug general, thaum ntawd nws yog ib tug general ces nws design rab phom no, rab phom nws lub npe hu ua Mikhail Kalashnikov. Ces nws pib ua rab phom yog 1947, ces thaum ua tau ces lawv coj mus introduce rau hauv military, ces lawv accept rab phom no yog Soviet Union los yog Soviet rab phom ua rog na. Ces xyoo thawj zaug los thawj xyoo lawv coj mus ua rog yog xyoo 1949, yog Soviet Union los yog Soviet rab phom ua rog pib siv xyoo 1949. Ok, ces rab phom no mas thaum ua tau ntawd lawm tom qab no lawv kuj coj mus kho ntxiv ces lawv muab pauv npe zuj zus thiab yom. Ces rab thawj zaug lawv ua no ces AK-47 na, vim tias lawv ua tau xyoo 1947 ntawd, lawv twb ho muab kho ces lawv ua 1973, 1975 ces lawv twb muaj cov AK-73, AK-75. Raws li kuv paub mas rab tam sim no ces yog AK-12 no. Ces lub xam zaws no yog 30 lub nyob hauv xwb. Muaj cov 50 lub nyob hauv thiab tiam sis kuv tsis tau yuav, ces lub no yog muaj 30 lub mos txwv nyob hauv xwb, rau hauv xwb na. Ces lub kab teeb phom mas, rab phom AK no mas nws ntxig xam zaws yooj yim heev na. Koj cia li muab tso kom ncaj no xwb ces tib nyom xwb ces daig xwb phom AK no ces daig hauv ces koj nkaug ces yeej laib xwb os. Ok, ces ntawm no nws muaj tus qib hab na, nws muaj tus hab no, ces tawv heev li hnub kuv tham na, rab no tshiab tshiab tsis tau siv ces ceev ceev tas zog na yom. Ces zoo ib yam li tej hluas nkauj yog tias thaum tshiab tshiab ntawd ces yeej ceev thiab. Koj los koj muab koj mus koj los no ces nws lwm hnub nws mam xoob na. Ces ib yam tej neeg thiab tej hluas nkauj thiab koj muab koj mus koj los ob peb hnub txawj xoob tuaj thiab. Ces nws zoo li ntawd xwb na, rab phom na. Ces qhov no yog tus hab na. Qhov no koj muab swb rau hauv ces nws tsis hab lawm ces koj nkaug laib mos txwv na no na. No ces nkaug mos txwv li no xwb os, tab sis kuv tsis tso mos txwv no na, kuv tseem tham xwb os. Ces thaum no ces koj tua ces yeej nrov lawm xwb na. Qib muag kawg nkaus li thiab. Ok, ces nws muaj qhov qhib los txog nruab nrab no es koj muab tso kom daig li no na. Tso kom daig no thiaj zoo ntxuav hauv thiab ces nws zoo nkauj kawg thiab na rab phom na. Kuv tsis tau coj mus sim phiaj, tsis tau muaj sij hawm coj mus sim phiaj ces kuv yuav muab tua ob peb teg hauv av saib seb zoo li cas na, seb puas nrov xwb, tua seb puas nrov nkaus xwb. Vim tsis tau tua li ces yuav tuaj tshiab tsis tau tua li ces kuv muab tua ob peb teg hauv av seb puas nrov, es lwm hnub khoom no ces mam coj mus sim seb puas ncaj na rab phom no na. Tiam sis phom AK no mas lawv lub npias qis qis os, lawv lub npias qis qis ti nkaus lub kab teeb phom no xwb koj pom thiab lawv tsis ua lub qhov li, lwm cov phom lawv muab phua no xwb ces lub npias no koj tsom pom tseeb tseeb tag kev na. Zoo nkaus Hmoob tias lub no yog lub npias, ho lub no lub ib phom no, ces koj tsom pom zoo zoo os. Kab no mas tsom pom zoo tos tua tau Tau ub tau no tau sai sai na, nws tsom yooj yim na. Ok, ces kuv mam muab mos txwv nruab rau kuv mam li sim ob peb teg hauv av. Es tsis muaj rab phom no ua kom nej sawv daws ntshai na, kuv tsuas qhia tias kuv rab phom tshiab kuv zoo siab no xwb. Es tsis yog muab hem leej twg na, kom nej ntsia los nej ho txhob tias cas yawg no muab phom hem peb los li cas no, tiam sis tsis yog li ntawd na. Ok, kuv yuav nkaug kuv tua hauv av xwb na, tua hauv av xwb kom seb puas nrov na. Thiab kuv muab thaij tseg no tsam seb puas nrov thiab phom puas tawg nkaus xwb os. Muaj ceem kawg. Nrov lawm na, nrov zoo kawg na. Nrov zoo kawg lawm ces npaj no lwm zaus kuv mam coj mus sim seb puas ncaj xwb os, qhov nrov ces nrov kawg. Ok, tso li no xwb, lwm zaus coj mus sim seb puas ncaj ncaj. Ok, kuv tham li ntawd xwb. Kuv tseem order ib rab phom, phom dub los yog M16 lawm. Thaum twg tuaj txog no ces mam muab thaij rau nej saib. Yog nej xav saib seb rab phom M16 zoo cas los yog phom dub zoo cas no ces caum qab saib kuv na. Kuv yuav phom ua si nkaus xwb tsis yog yuav ua tsi li os. Ces kuv tham rab AK no ua ntej lawm ces tshuav lwm hnub kuv mam tham rab phom dub ntxiv.